Shalom, apa khabar saudara dan saudari? Ketemu kembali dalam pemberitaan khabar baik dari Yahweh, Elohim kita. Kita sebagai umat Yahweh menjelang penghakiman akhir zaman ini wajib mengetahui kepada siapakah kita menyembah dan siapakah itu sesembahan kita. Hosea 4 ayat 6 LT3. Umatku dibinasakan kerana kurang pengetahuan. Oleh kerana kamu menolak pengetahuan itu, aku pun menolak kamu menjadi imam bagiku. Oleh kerana kamu melupakan Torah Elohimmu, aku pun akan melupakan anak-anakmu. Siapakah Elohim? Elohim tulisan Ibrani diromanaiskan sebagai El-Asim, Elohim, ianya bentuk jamak El-Ah ialah perkataan Ibrani yang bermaksud sesembahan. Walaupun perkataan itu jamak dalam Bible Ibrani, ia biasanya menggunakan kata kerja tunggal. Saudara dan saudari, bab pertama dalam kitab Kejadian, penulis kitab hanya menuliskan nama Elohim, tetapi ketika dalam bab kedua dalam kitab Kejadian, nama peribadi Elohim iaitu Yahweh mulai diperkenalkan kepada manusia pertama, Adam dan Hawa. Elohim merujuk kepada sesembahan umat Israel. Setelah Elohim menciptakan Adam dan Hawa, barulah dia memperkenalkan nama pribadinya Yahweh kepada mereka sebagai tanda Elohim mahu menjalinkan perhubungan lebih erat dengan manusia secara pribadi. Apakah dia tetragrammaton? YWH dibentuk dari 4 huruf Ibrani iaitu huruf Dod, Yud, He, Waw, Vav dan He, He. Itu disebut tetragrammaton. Secara harafiah bererti 4 huruf. Kerana ini, sebutan YHWH ialah Yahweh. Nama pribadi Elohim ini sudah dikenali dalam kitab Kejadian, saudara dan saudari dalam nama Yahshua HaMashiach dalam kitab Kejadian 4 ayat 26 LT3. Dan bagi Set, seorang anak laki-laki telah dilahirkan baginya juga, dan dia menyebut namanya Anos. Maka orang mulai berseru dalam nama Yahweh. Saudara dan saudari, mari kita baca kitab Keluaran pasal 3 ayat 15 versi LT3. Dan berfirmanlah Elohim kepada Musa, aku ada yang aku ada. Lalu dia berfirman, engkau akan mengatakan hal ini kepada Bani Israel, aku ada telah mengutus aku kepadamu. Keluaran 3 ayat 15 LT3. Dan Elohim berfirman lagi kepada Musa, katakan demikian kepada Bani Israel, Yahweh, Elohim leluhurmu, Elohim Abraham, Elohim Ishak dan Elohim Yakub telah mengutus aku kepadamu. Itulah namaku untuk selama-lamanya dan itulah pengingat bagiku turun-temurun. Saudara dan saudari, demikian pernyataan Elohim mengenai aku adalah yang aku, menjelaskan dia adalah Yahweh yang maha hadir menjadi sesembahan. Nenek moyang umat Israel, dialah Elohim Abraham, Elohim Ishak dan Elohim Yakub. Yahweh itulah nama peribadinya selama-lamanya. Ensiklopedia Yahudi Sejagat, Jilid 9, halaman 160 mengesahkan fakta ini. Daripada nama-nama Elohim dalam Perjanjian Lama, nama-nama yang paling kerap muncul 6,823 kali ialah apa yang dipanggil tetragrammaton. YHWH, nama pribadi Elohim Israel yang tersendiri. Saudara dan saudari, Yahweh juga memiliki nama-nama gelaran yang lain seperti Yahweh Olam, Yahweh Rafa dan sebagainya. Ensiklopedia Yahudi volume 9 halaman 162 hingga 163 menyatakan bahawa para rabi hanya mengakui satu nama yang tepat, namun menerima juga nama gelaran lain bagi Yahweh. Tercatat penyebutan nama Yahweh mulai dipadamkan setelah kematian seorang bernama Simeon yang adil, seorang imam besar yang menjabat jabatan ini pada kurun waktu 310 hingga 199 sebelum Masehi atau sekitar 200 tahun. Sebelumnya bangsa Israel berada di bawah kekuasaan Kekaisaran Romawi. Saudara dan saudari, Simeon yang adil, ia membesar. Dia identik baik dengan Simeon pertama, tahun 310 hingga 291 atau 300 hingga 271 S.M. Putra Onias pertama,
dan cucu jadua atau dengan simian kedua 219 hingga 199 S.M. Putra Onyas kedua. Setelah kematian Simeon, orang Yahudi berhenti mengucapkan Tetragrammaton setelah kematian Imam Besar Simeon yang benar 40 tahun sebelum penghancuran Bait Suci. Para imam berhenti mengucapkan nama itu Roma 39b. Sejak saat itu pengucapan nama itu dilarang. Siapa pun yang mengucapkan nama itu kehilangan bagiannya di dunia masa depan. San 11:1. Misalnya, Hanania bin Teradion telah dihukum disebabkan mengajar pada murid-muridnya menyebut nama Yahweh Abi Zara 17b. Namun kitab Talmud Babilonia Traktat Kedushun halaman 71 akui sejak dari dahulu semua orang Israel samada tua, muda atau kecil semuanya bebas ucap nama Yahweh. Kitab Talmud Babilonia Traktat Kedushun halaman 1 pula jelaskan selepas kematian Imam Besar Simeon yang baik hati, undang-undang telah digubal melarang rakyat biasa jangan menyebut nama Yahweh. Mereka akan dihukum mati jika ada 2 atau 3 orang saksi melihat mereka melakukannya. Saudara dan saudari, sementara itu, para imam biasa wajib sebut Adonai setiap kali menemui nama Yahweh dalam pembacaan kitab suci atau dalam doa-doa. Hanya imam besar dibenar menyebut Yahweh, itu pun wajib di bangunan ibadah tempel saja. Setahun sekali, saudara dan saudari kami hormati dalam nama Yahshua HaMashiach. Ternyata bahawa undang-undang agama Yahudi tersebut terus-menerus juga dipraktikkan dengan semakin fanatik pada abad pertama tahun Masihi. Yahshua menentang peraturan palsu tersebut yang bukan perintah daripada Bapa di sorga. Dalam Injil Yohanes pasal 17 ayat 6 dan ayat 26 menegaskan bahawa dia sendiri telah memberitahu para pengikutnya untuk menyebut nama Yahweh dalam pujian dan penyembahan. Injil Yohanes bab 17 ayat 6 ALT 3. Yahshua berkata, aku telah menyatakan namamu kepada orang-orang yang telah engkau berikan kepadaku dari dunia ini. Mereka adalah milikmu dan engkau telah memberikan mereka kepadaku dan mereka telah memelihara firman-Mu. Injil Yohanes bab 17 ayat 26 ALT 3. Dan aku telah memberitahukan namamu kepada mereka dan aku akan memberitahukan supaya kasih yang dengannya engkau telah mengasihiku dapat berada di dalam mereka dan aku di dalam mereka. Saudara dan saudari, ada tertulis dalam kitab Yeremia bab 23 ayat 26 yang berusaha menghapuskan nama Yahweh melalui ajaran palsu mereka. Sampai kapan hal ini ada di dalam hati para nabi yang menubuatkan dusta? Ya, mereka dalam hatinya adalah para nabi pembohong. Yeremia bab 23 ayat 27 ALT 3 yang berencana untuk membuat umatku melupakan namaku dengan mimpi-mimpi mereka yang mereka ceritakan seorang kepada sesamanya sebagaimana yang leluhur mereka telah melupakan namaku karena Baal. Saudara dan saudari, pernyataan telah melupakan namaku kerana Baal adalah suatu pernyataan tindakan manusia menghapuskan namanya dari kitab sucinya atau memakai nama ilah-ilah lain seperti Adonai dipakai gantikan namanya Yahweh. Saudara dan saudari, ada yang menuduh bahawa sebutan YHWH yang diambil dari Tetragrammaton sudah hilang dan kononnya tiada sesiapa pun yang pasti apa sebutannya yang sebenar. Saudara dan saudari, sebutan bagi Yod, He, Word, J yang dikenali yang 4 huruf YHWH tidaklah pernah hilang. Sebutannya, sebutan Yod, He, Word, J ialah Yahweh. Menurut Ensiklopedia Judaica Volume 7 halaman 680 selanjutnya menyatakan fakta ini
Pengucapan yang benar dari nama YHWH tidak pernah hilang. Beberapa penulis Gereja Kristen awal Yunani bersaksi bahawa nama itu diucapkan Yahweh. Ini mengesahkan sekurang-kurangnya untuk vokal suku kata pertama nama dengan bentuk yang lebih pendek Yah yang kadangkala digunakan dalam puisi. Contohnya, Keluaran bab 15 ayat 2 dan Yahu atau Yah berfungsi sebagai suku kata akhir dalam banyak nama Ibrani. Menurut The Century Bible ditulis oleh Adenci dan Bennett, halaman 90 hingga 91, ramai guru di Israel percaya bahawa nama Yahweh terlalu suci untuk disebut. Jadi mereka mula mengajar bangsa itu bahawa hanya imam besar yang harus menyebut nama ini sekali setahun. Pada hari pendamaian, saudara dan saudari, sila ambil perhatian tempoh masa di mana nama bapa syurgawi kita, Yahweh, telah ditindas. Beberapa ketika selepas kembali dari penawanan dan sebelum permulaan era Kristian, kira-kira 310 hingga 199 bait C tahun sebelum kelahiran Yeshua ke bumi ini. Ini berarti sejak dari nenek moyang umat Israel, Abraham, Ishak, Yakub dan sehinggalah zaman Musa hingga kematian Imam besar Simeon yang baik hati, umat Israel bebas menyebut Yahweh dalam pujian dan penyembahan mereka. Pada mulanya, semua orang Israel bebas menggunakan nama besar Yahweh ketika mereka berjalan melalui air Laut Merah, ketika mereka makan mana yang datang langsung dari Yahweh, ketika mereka merampas negeri-negeri dari musuh dan namun sedihnya mereka telah berpaling kepada penyembahan berhala, sama seperti apa yang kita lakukan hari ini, yang menyebabkan Yahweh menyembunyikan wajahnya daripada mereka dan membiarkan musuh ambil kesempatan ke atas kelemahan mereka. Contohnya, ada pernyataan dari buku bertajuk The Encyclopedia Britannica, volume 23, halaman 867, confirm the fact that the proper original name, Yahweh, was replaced with the common substitutes. The holy name Yahweh, replaced with Adonai, a pagan god's name of Babylonian. Disahkan hakikatnya bahawa nama asal yang betul Yahweh telah diganti dengan nama pengganti yang umum. Nama suci Yahweh digantikan dengan Adonai, nama dewa pagan Babilonia. Sedihnya perbuatan buruk mereka ini telah diikuti oleh beberapa penterjemah kitab suci hari ini yang menghapuskan nama Yahweh lalu diganti kepada nama ilah-ilah lain, iaitu Tuhan, God, Theos, Kyrios atau Allah atau sebagainya. Nah, tanpa mereka sedar bahawa perbuatan mereka itu telah melanggar firman Yahweh. Keluaran 23 ayat 13 LT3, dan dalam segala hal yang telah kufirmankan kepadamu, haruslah kamu waspada dan janganlah kamu menyebut nama ilah-ilah lain. Hal itu janganlah terdengar dari mulutmu. Saudara dan saudari, marilah kita kembali menyebut semula nama Yahweh dalam segala pujian, kesyukuran dan penyembahan kita. Sebab jika kita gagal memuliakan namanya Yahweh, maka dia akan menjatuhkan hukuman berat kepada kita. Maleakhi bab 2 ayat 2 LT3. Jika kamu tidak mau mendengarkan dan jika kamu tidak menyimpan dalam hati untuk memberi kemuliaan bagi namaku Yahweh Sebaot berfirman, maka aku akan mengirimkan kutuk ke antaramu dan aku akan mengutuk berkat-berkatmu. Bahkan aku pun telah mengutuknya, oleh kerana tidak ada satu pun dari kamu yang menyimpannya dalam hati. Amsal bab 3 ayat 5 hingga 6 LT3. Percayalah kepada Yahweh dengan segenap hatimu dan hendaklah engkau tidak bersandar pada pengertianmu sendiri. Akuilah dia dalam segala jalanmu, maka dia akan mengarahkan, meluruskan jalanmu. Mazmur bab 68 ayat 5 LT3. Bernyanyilah bagi Elohim, nyanyikanlah puji-pujian bagi namanya. Tinggikanlah dia yang melintasi
padang belantara. Namanya adalah Yahweh dan bersukarialah di hadapannya. Saudara dan saudari, marilah kita menyembah Elohim Yahweh. Kitab Zefanya bab 3 ayat 9 ALT3. Tetapi sesudah itu, aku akan mengembalikan kepada bangsa-bangsa bibir yang dibersihkan, supaya mereka semua memanggil kepada nama Yahweh untuk melayaninya dengan bahu-membahu. Keluaran bab 20 ayat 3 hingga 5 ALT3. Jangan ada padamu ilah-ilah lain di hadapanku. Jangan bersujud kepada mereka dan jangan melayani mereka, kerana akulah Yahweh, Elohimmu, Elohim yang cemburu, yang memperhitungkan kesalahan bapa kepada anak-anak, kepada generasi yang ketiga dan kepada yang keempat kepada mereka yang membenci aku. Saudara dan saudari, demikianlah firman Yahweh memberi suatu peringatan dan amaran keras kepada kita agar kita bertobat dan jangan sekali-kali menyebut nama ilah-ilah lain keluar dari mulut kita. Yesaya bab 42 ayat 8 BLT3. Akulah Yahweh, itulah namaku, dan aku tidak akan memberikan kemuliaanku kepada yang lain dan pujianku kepada patung. Saudara dan saudari, perbuatan menyebut nama ilah-ilah lain itulah sebenarnya penyembahan pada patung atau Baal. Suatu perbuatan yang paling keji dan dikutuki oleh Elohim Yahweh. Menurut buku The Encyclopedia Britannica, volume 23, halaman 867, juga menyatakan pada akhirnya imam besar tidak lagi menyebut nama Yahweh di bangunan bait suci tempel. Sebaliknya, dia menyebut Adonai, menggantikan nama Yahweh dalam ibadah dengan alasan nama Yahweh terlalu suci untuk disebut. Suatu alasan yang tidak masuk akal dan tidak logik. Ini telah mengundang murka dari Yahweh. Mereka terlupa hukuman Yahweh kepada Raja Solomon yang telah menyembah berhala dengan menyebut nama ilah-ilah lain. Sebagai akibatnya, umur Raja Solomon disingkatkan dan kerajaannya berpecah belah. Mereka terlalu degil amaran keras dari Yahshua, malah mereka telah menghina, menyaksa dan menyalibkannya sampai mati. Sebagai akibat kedegilan mereka itu, tibalah hukuman dari Yahweh. Pada tahun 70 Masihi, General Titus menakluki Yerusalem dengan penuh kekejaman. Seramai 1.1 juta orang Israel berbahasa Ibrani telah dibunuh secara kejam dan seramai 800,000 orang Israel yang berbahasa Ibrani ditawan dan dibawa ke kota Roma. Menurut laporan dari seorang ahli sejarawan Israel bernama Josephus yang menyaksikan hal tersebut. Saudara dan saudari, marilah kita menyembah Yahweh Bapa kita di sorga, sebab inilah yang dikehendaki oleh Yahshua menurut Injil Yohanes pasal 17 ayat 6 dan 26. Saudara dan saudari, jikalau kita terus degil tidak mahu menyebut Yahweh dalam ibadah, maka janganlah terkejut dan menyesal jika pada hari penghakiman Yahshua HaMashiach menolak kita dari hadapannya gara-gara satu kesilapan kita menyebut nama ilah-ilah lain yang keluar dari mulut kita. Matius bab 7 ayat 21 ALT3. Bukan setiap orang yang berkata kepadaku, Tuhan, Tuhan, dia akan masuk ke dalam kerajaan surga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapaku yang di surga. Matius bab 7 ayat 23 ALT3. Dan pada waktu itu aku akan menyatakan kepada mereka, aku tidak pernah mengenal kamu. Enyahlah dariku, hai kamu yang mengerjakan kejahatan. Semoga Bapa di sorga, Yah dan Yahshua Juru Selamat kita dan Yahruah Roh Kudus memimpin kamu kepada kehidupan yang kekal. Amin.